Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb mus ncig saib thaj chaw uas Npees Thaj Luam na, thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws uas tib neeg nyiam tuaj thaij nkauj yom. Coj mus saib hais tias zoo li cas na. Qhov no yog txoj kev nkag na, ces kuv mam coj peb mus saib hauv tias zoo li cas yom. Mus na, peb mus ua ke na. Txog tom ntej tom no kuj zoo nkauj li no thiab. Ib pliag tom ntej no ces peb yuav mus txog qhov chaw zoo zoo nkauj tshaj plaws lawm na. Qhov no ces los txog nram hav nram no me ntsis. Nyob rau tig rov qab mus saib rau pem ncauj ke tuaj pem na qhov no. Ncauj ke yuav tuaj pob tom cov tsev tom tod. Tom cov tsev pas tas yog qhov tod yom. Ces txoj kev los txog no nws kuj ncau ib txog rau sab pem no na. Hauv no yog lub Npees Thaj Luam kiag no. Ces kuj le ib txoj kev rau sab nram no lawm thiab yom. Peb yuav pais nram no pais na hais tias zoo nkauj npaum li cas no na. No yog txoj kev ncig lub Npees Thaj Luam ntawm no na. Lawv kuj ua ib lub tub rau saum no neeg tuaj zaum ua si thiab. Nram no yog lub pas kiag lawm. Txoj kev ncig sab pem no los kuj zoo nkauj li no thiab na. Los txog nram hav nram no ces kuj zoo nkauj npaum li no thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus li cov ntoo nyob rau hauv thiab yom. Npees Thaj Luam nyob rau sab hauv xwb thiab. Txoj kev nram no zoo nkauj heev li na. Nrog kuv peb mus ua si mus saib seb zoo nkauj npaum li cas yom. Yog ib thaj chaw uas tib neeg nyiam tuaj thaij nkauj tshaj plaws thiab na, thiab nws kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li. Tom ntej no tej zaum neeg yuav tuaj coob heev na, tam sim no neeg kuj pib tuaj ua si nraum no ntau kawg nkaus li lawm. Nram no tig rov qab saib mus rau pem ncauj ke pem na. Cov tsev puag pas tas pem kuv hais tias peb tuaj pem tuaj yom. Ces lub Npees Thaj Luam no loj npaum no na, zoo nkauj kawg thiab. Dab rau puag tid na, kev nkag ncig thoob plaws thiab. Peb yuav pais qhov no los puag nrad na, mus saib seb ho zoo nkauj npaum li cas thiab yom. Nrog kuv peb mus ua ke na. Lub sij hawm no hnub kuj yuav poob thiab ces thiaj li tsaus tsawv li no na. Qhov no rov qab ntsia mus tom qub qab yom. Qhov no yog lub Npees Thaj Luam, ub kuj fab fab tej no thiab lawv kuj tseem tsis tau tu zoo pes tsawg thiab na. Ntsia pas rau tim ncauj ke dua, ces ncig los mus li no, kuj los li no puag sab tod. Tshav ntuj li no neeg kuj tuaj ua si coob tshaj plaws thiab na. Lub caij no muaj muaj kab mob ces neeg kuj tsis tshua tuaj heev thiab tab sis mas xav hais tias tom ntej no neeg yuav tuaj coob heev na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Thaj chaw ntawm no na yog thaj uas peb tuaj thaij zaj nkauj Hmoob Nab Qhov Luam yom. Yog qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus na. Qhov no yog txoj kev mus nram txoj daim phiaj lag zeb uas peb tuaj thaij zaj nkauj ntawd na. Qhia rau nej paub hais tias nws zoo nkauj npaum li cas no ne. Ces peb mam li ua ke mus saib nrad hais tias dej ho zoo nkauj li cas yom. Lub sij hawm no hnub yuav poob ces kuj ci ci rau sab tim no tsis tshua pom tseeb pes tsawg. Ntawm ntug no tod lawv kuj pua pob zeb pua rau tib neeg taug kev no pais sab tod thiab. Ces ntawm no yog daim phiaj lag zeb uas peb tuaj thaij nkauj lawm ntawd na. Thaij nkauj peb sawv nram no ntau xwb yom. Zoo nkauj kawg nkaus na. Qhov no los rau puag pem thiab kuj zoo nkauj thiab. Zoo tuaj thaij nkauj tsis hais hu nkauj los yog tuaj thaij cov nkauj uas lawv seev cev los kuj zoo tib yam nkaus thiab na. Thaj chaw no zoo nkauj kawg nkaus. Coob leej ntau tus kuj tuaj saib tag lawm thiab tab sis tsawg tsawg muaj qee leej kuj tseem tsis tau tuaj thiab na, lawv nyob rau Nab Qhov Luam tab sis kuj tsis tau tuaj saib li thiab. Xws li kuv los ib yam nkaus thiab na, ua ntej kuv hu nkauj los kuv yeej tsis tau tuaj saib li thiab, tsuas hnov xwb yom. Qhov no ntawm daim phiaj lag zeb no sab hauv ces dej xwb na. Tob kawg nkaus na, hauv no tsis paub tias tob npaum li cas thiab yom. Tab sis mas thaij nkauj mas yeej ceev faj kawg nkaus, ntshai tsam cia li mus kev ploj ntais rau hauv dej los kuj muaj thiab na, txaus ntshai thiab, tau ceev faj thiab yom. Yog leej twg tuaj thaij nkauj sab tim no los ib yam nkaus thiab. Cov pem no lawv kuj tuaj nuv ntses me ntsis thiab yom. Kuj muaj neeg tuaj ua si, dog dig nyuam yaus tuaj ua si li no thiab na. Qhov no yog txoj kev puag sab tim no lawm na. Ntsia rov qab mus rau puag sab tim ncauj ke yom, lub pas dej ntawd thiab. Zoo nkauj kawg nkaus na. Qhov no kuj yog txoj kev ncig mus rau pem thiab yom, kuj tseem tsis tau xaus li na. Ncig thoob plaws lub pas dej no na. Kuj muaj neeg tuaj ua si tej no thiab yom. Qhov no ces kuj yuav los rau sab pem hau pem no me ntsis yom. Pas tas kuv los puag nrad los na. Ces thib no ntsia rov qab mus rau lub pas dej yom, tab tom yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kuj ntsa kawg nkaus li na. Qhov no ces yuav kev los me ntsis rau sab pem no me ntsis yom. Ces peb mam li ho mus nyob puag pem saib seb zoo li cas lawm na. Qhov no yog nyob rau sab pem hau pem no lawm na. Ntsia tsom rov qab mus rau puag pas tas puag nrad, qhov kuv tuaj ncig puag nrad tuaj na. Ces saib kev los mus rau sab no yom. Cov tsev pas tas kuv hais nyob rau pem no lawm na. Ze pem lawm xwb. Zoo nkauj kawg nkaus na thaj chaw no na. Ces kuj txog qhov no kuj muaj txoj kev no tawm mus tod thiab yom. Kuj nkag tuaj thiab tawm rov qab los mus thiab. Tom ntej puag tod muaj ib tug choj na, peb mam mus saib tus choj tod hais tias zoo li cas thiab yom. Txog kiag lawm lauj. Qhov no muaj ib qho hais nyom rau qhov no na. Ces hauv kuj muaj chaw rau neeg mus nyob hauv ua si thiab yom. Qhov no na, los qhov no los ntawm tus choj na. Tus choj no vim tias tus dej nkag hauv no los mus yom, tawm sab pem no thiab na. Tuaj pem no los mus rau lub hauv pas hauv no. Tus choj no ces kuj zoo no xwb yom. Sab tid ces kuj rov qab mus puag nrad tuaj, rau puag nram qhov pas tas kuv tuaj nrad tuaj na. Ci ci hnub thiab tsis pom zoo thiab tau zam txim ntau na. Lub pas dej no yog ib lub pas dej loj kawg nkaus, tib neeg thiaj li muab ua qhov chaw thooj thiauj na. Tom ntej no tej zaum neeg yuav tuaj mus ua si qhov no coob heev. Qhov no puag tid dav dav yom. Sab pem no yog pem qaum Npws Thaj Luam na. Ces tus dej pas tas kuv hais nej hauv qab choj no los pais pem yom. Cov tsev nyob rau saud thiab, cov tsev ntawd yog cov neeg twb thaij pom na. Tim no kuj muaj zos muaj kev tsheb lawm thiab yom. Ces kis rov qab los rau sab nram no. Lub Npws Thaj Luam no dav kawg nkaus, zoo nkauj kawg nkaus na. Lub pas dej nyob puag tod na. Ces thib no kuv ho coj los peb los mus saib rau sab tom no hais tias zoo li cas thiab. Tom no kuj muaj txoj kev no ntxiv thiab na. Kev no ces kuj cog cov ntoo paj rau no thiab tab sis tseem tsis tau tawg, hnub mam tawg na cov no na. Cov paj liab liab na cov no na. Qhov no ces ncua kev pas tas kuv hais muaj cov paj ntawm no. Los txog tom ntej tom no na. Sab tim no kuj tseem muaj ib txhia paj thiab yom. Txhia paj, cov paj tim no cov paj daj daj na. Lawv cog tau ntau kawg tab sis mas kuj tseem tsis tau loj pes tsawg. Cog ib thaum no puag nrad thiab tuab kawg thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab. Hnub cov paj no tawg tas mas kuj zoo nkauj heev na. Txij li no yom, cov paj no. Kev li no rau puag nrad na. Txoj kev no zoo nkauj kawg nkaus. Ces tej zaum yuav li no lawm xwb na. Lwm thib muaj sij hawm mus pom tej thaj chaw zoo nkauj rau mam rov qab thaij dua na. Cov ho tau pom lawm los kuj thov zam lub txim thiab yom. Ho cov tsis tau pom no los peb kuj tuaj saib ua si ua ke na. Kuv yog ib tug neeg uas kuv nyiam ncig ua si na, nyiam ncig ua si saib tej thaj chaw zoo nkauj li no yom. Ces thaij tseg rau peb sawv daws tau saib thiab hais tias 10 tawm xyoo tom ntej no ne, thaj chaw no ho yuav zoo li cas yom, txawm no mus deb npaum li cas lawm na. Ces li no lawm xwb na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm thaj chaw os. Nyob zoo rau nej sawv daws na ib tsoom phooj ywg zoo.